Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu trinitatis. Ha sitolu sadaon ni debata. Topik nabadia do Jehovah Sebaot. Tapuka mamasuk parminggota marede mahita sian buku ende nomor 550 sia ayat sada 2 dohod 4. Hite-hite goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni tondi perbadia natu mopalangi do tanoon. Amen. Huida tuani hudul di atas habangsa natibo jala namar mulia jala akar rambu ni pahean na manggohi bagas joro jonjong di atas suru-suruan serapim jala masih jauhan manasida songonon nabadia do Jehovah Sebaot gok hamulion na dilihat portibion. Haleluya. Martang yang mahita ale debata sitolusada debata ama anak dohoton di perbadia namandok molate mahami tuho ala ditopa di palua jala di perbadia ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi seramoti mahami di bagasan permaraan
dohot panguncunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami, tu harajanmu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, mari tete roha dohot hata nai baru. Amin. Pati ni debata di minggu sadarion, imasian pati parjolo sahatu pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bainonmu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogod, akana marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dina ono mari maula hamuna sa siulaonmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namagebati hutam. Ai dinaono mari do di topa debata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papitoni, dibahini do umbayna di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nanai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapan mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Pati paonopon, unang ho mamunu, pati papituhon, unang ho mangalakup. Pati waluhon, unang ho manako. Pati pasiaon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Pati pasapuluon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bea padok ni debata taringo tupati na sapului. Odo, audo Jahoba debatam nina debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhan dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasugoroha diau. Alai asido rohaku tu akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Atong rap mengidogogo mahitasian tuan debata. Ale tuan debata, sai pargogo imahami, mangulana humbar tu patikmi. Amen. Mare dehita.
Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala ama para siroha dang lomo rohami dahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadi kondalana asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i umbain dipangido hami sai sudati matorutorum asa unang mangunai betu asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guruhon hamu masianau. Aina lapok doahu. Jalan aserep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay labok do augaku jalaneang do dohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Epistel di Minggu Sadarion, iman nanienet sian sada Johannes bidu 5 ayat sia 1 ayat 10 tolu tajahama marsika sorin. Ia panindangion sian jolma tajalodo alai sumurung do panindangion nasian debata ai panindangion nasian debata doon nah hina tidakon na taringotu anak nai. Jala odo panindangioni naong di basa-basahon debata do tuhita hanguluan saleleng-leleng na jala di bagasan anak na do hanguluani.
Umbain na husurat aka itu hamu, aka na porsea di goarni anak ni debata, neng boton muna, nong dihamudo hanguluan na saleleng-leleng na, ima sahat na, martuado aka na tumangion hata ni debata, jalana upopsa. Amen. Maredehita. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana di tubuon ni si Maria naga begabean sienton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpanjal do ibana dia ho pinar silang na tua tu banotoru dung tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na soho tu dosani di simai ibana pai mamulot sogo tu tanoon manguhumi alak na mangulu doho na mate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopane ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namando mula mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dia ngulo na surah sudah. Amin. Tabegema kor ina para di Kamis diuduti kor ama agape.
Dekting namasa di Huriata di Mingguon 26 Mei 2024. Naparjolo dak danak na sorang di basa-basa on tuata do di keluarga Renhat RN Siahan inata boru butar-butar sada dak danak boru na di hari Senin 20 Mei 2024 ingana nasida di lapangan tembak Sian Wik Onom napa duahon ruas na tambak jongjong mamang tajalo do gabe ruas di Huriata ima keluarga Michael Zekben Batuhara inata Elsa Deborah Boru Manurung Narosian HKBP Jalan Jenderal Sudirman Distrik Walu DKI Jakarta ingana nasida di Jalan Praji 2 nomor 20 Walu RT 5 RW Sada Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Sian Wik Opat napa toluhon pertukaran mimbar PGIW Sadarion Minggu 26 Mei 2024 di Patupa PGIW do pertukaran mimbar sa distrik Walu DKI Jakarta Laos Papungu Pangurupion dohita di bagasan amplop di jolo ni pintu gereja bahen haperluan distrik na paupaton maka tidakon haporseaon khusus Sadarion Minggu 26 Mei 2024 di Parmingguon pukul 10 Walu patupaun ni Huriado maka tidakon aporsean khusus tu dua halak ruas ni Huria ala naing marhasotan na palimahon ibadah syukur inahana sa distrik Walu DKI Jakarta hari Selasa 20 Walu Mei di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do syukuran inahana sa distrik masuk pukul sia 30 maringanan di Sopo Marpikir borhat do penguan inahana pengurus SPH dohot pangulan Nagok Tiki lao mandohoti ulaoni napa onompon partangyangan wik hari Selasa 20 Walu Mei 2024 Patupauni Huriado partangyangan wik sada sahatu wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia namban jabui ima ruas wik sia napa pituhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma di tangyata akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon naung tersurat di tik-tikta na pawaluhon panitia tahun oikumena inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 hari Rabu 20 Mei 2024 patupauni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria lantai sada masuk pukul 10 sia Mariteon pinangido tusude panitia asaro mandohoti rapoti akagoar naung pasahaton partisipasi persembahan kasih panitia pesta gotilon HUT AKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun okumene inklusif 2024 boima tajaha di tik-tikta pasiaon pemensiunan Sintua dohot manjakon Sintua hari Minggu 2 Juni 2024 Patupauni Huriado pabor haton pensiun Amang Sintua Makmur Riosiaan inata boru sijabat Sian Wik 2 mamasui pensiun ala naunggok umur nasida 65 tahun do mutusi papungu pelean tujolo dohita di bagasan amplop di Toluhali Parmingguon tu Sintua na pensiun tapasat ma Sian Lasni Rohata dohot manjakon sahalak Sintua Sian Wik 2 ima Amang Sintua Bihelman Sialagan inata boru manurung Sian Wik 2 dung sidung Parmingguon di Patupa Huriado acara ramatama di GSM Gloria lantai sada nani dohotan ni utusan Sian Ganup Wik dohot utusan kategorial pasapuluhon Par Guru Maluata 2023-2024 dohot ibadah khusus
Hari Minggu 2 Juni 2024 Mansohot Majolo Marguru Malua dohot parminggon ibadah khusus domu tu acara pemensiunan Sintua dohot manjakon Sintua. Masuk mamuse songona somal di hari Minggu 9 Juni 2024. Pas 10 sadaon Pandidio Nabadia. Hari Minggu sia Juni 2024 parminggon pukul 10 Patupani Huriado Pandidio Nabadia tu akap poso-poso yang akoni ruasni domutusi Marguru Natoras di hari Jumat 7 Juni 2024 masuk pukul 10.06. Maringanan di konsistori laos dibuan mas surat pengantar sian Sintua Wiknabe. Pas 12 ruas Namonding. Nunga marujungolu sahalak ruas di Huriata Ima Inang Mutiara Boru Sibarani atau Opung Putri Boru umur 83 tahun. Tadingani amang Gotam Tambunan Nahinan Opung Putri Doli. Ingana nasida di Jalan Raubola nomor 10 sia RT Onom RW Pitu Komplek Gereja Sian Wiksada. Monding na di hari Minggu 10 sia Mei 2024 tudean di hari Selasa 21 Mei 2024 di TPU Pondok Rangon. Acara maringot ruas ni Huriana Monding. Jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalana ningolu ni dongat taon laos paingaton hitado sude nang hitape di sadatiki tongdo songon nasida ikon Monding. Alanei toktong mahita marpakirimon na mengolu saleleng di Portibion. Jala saya hobas manang sadihari pehita lau manadikon tanon. Taingot ma hatani tuata di Paukapon 10 opat ayat 10 tolube. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion. Tutu di dokton di mansohot ma nasida sian parukilo nasida. Aina mangiut ma tu nasida niula nasidai. Tabuan ma sude keluarga nang si sohot natininggalhon ni dongata nang jumolo mondingi asa anggiat ma tuhata na mangapuli nasida. Alani martangan mahita di bagasan roata be. Amin. Marinde mahita.
Songonima tikting di minggu tasadarion, aka tikting namang ihut, boima tajahan adong di warta jemaat. Tabegema korwi tolu diuduti korwi opat.
Marede hita cian buku ende nomor 110 tolu sekalian tapapungu pelean sada A sada B.
damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata hatani debata dihita di Minggu Trinitatis manang hasi tolu sadaon ni debata manang Minggu UM ima natar surat di Yesaya bidu onom ayat sada tolhastu ayat walu hujahau ma dihita. Di tahun hamamate ni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habang sana tibo, jala namar mulia, jala akar rabuni paheanna manggohi bagas joro, jongjong di atas na suru-suruan serapim, akka namar habong onombe, dua makukupi bohi nasida, dua makukupi pak nasida, dua makabokon nasida. Jala marsijowa manasida songonon. Nabadia do Zahoba Zebaot. Gok hamuliaon na liat portibion. Jadi humutal ma akka ojahan ni tiang sian suara ni nama jo. Jala gok timus joroi. Dungi hudok ma. Marjia ma au. Nunga magu au. Ay jol ma parbibir na ramudu au. Jala di tonga-tonga ni bangso parbibir na ramuna maringan. Ay nunga di ida akamataku Raja Jahoba Zebaot. Dungi habang masada sian akka suru-suruan serapim madapotonau. Jala di tangan na sada batu arang negara na binuat na sian langgata do gansip. Jadi di jama mapamangaku jala di dok idama odo nama jama bibir ni pamangamu. Pabuan naong niusat utangmu, jalan naong hinukupan dosam. Ido dungi hui dama suara ni Tuhani nama dok ise do suruh hokku, jala ise pardalanan nami. Jadi nikuma disodoau suruh ma au. Ido yang go saat ni turbuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Atar marasing do judul naboy taida di Bibel do di Alkitab taringot tutur pukon mamuka sian ayat sada. Molo di hata Indonesia pitor takas do di dok pemanggilan Allah terhadap Yesaya. Artinya jelas bagaimana Yesaya diutus dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi nabi. Beginilah kronologinya. Alai di hata Batak manang di Bibel didok pangukapon taringot tu hamuliaon ni Jahoba. Dia do hadumuana mardomo muse topik minggutta iman nanienet mamukka sian ayat tolu nanidok na nabadia do Jahoba Zebaot. Hama kadongan hupuk kamasian latar belakang Nabi Nain ni judul sian hata Indonesia pemanggilan terhadap si Yesaya. Bohado tutu pempenjuon taringot tu si Yesaya on. Hui ngok mo matiki naing marsikola di STT. Dung dohok maiba ujian dipilih ma adong manamonang dungi makatatai ma diliam ma sa bulan tarhira sa bulak kami guarna PST. Persiapan studi teologi di sima marsiajar sabulan ikon marbahasa Inggris ma laho makata itu dongan molo habutuan tu dosen marbahasa Indonesia manang marata bata boy doho na sanksi iba lapatan na pendeta HKBP harus bisa go internasional imana boy nuenet ditiki alai naneng dohonokku ditiki makatatai mahami do akadongan nanong terjauh terpilih tiba nagabi mahasiswa-mahasiswi STT HKBP godang dosian akal latar belakang dari luar ni pikiraku alaniaha pikiran niba tamat tiba SMA ngapitor dapo cita-cita niba neng gabi tu dia maiba kuliah jadi audang adong fokus sutuna asing fokus dua na lagabi padita. Jadi di pasikola matutui batu sekolah tinggi teologi HKBP. Usuku ni makadongan marcarita mataringot tu latar belakangna. Adong maon akadongaku paropuan didok masongonon. Aku melamar polisi atau polwan. Ngasaha tau tu pantohir. Di pantohir dua talu. Alai Roma tu gereja
UBG matiting tes atau ujian masuk STT HKBP. Lo sudah hoti mai dang di boto nato rasu torin nama si dia hepeng mu adong dopi sisa-sisa ditikin na lau melamar polisi lapatan na di sini yang dohonoku bahwa dang adong sasitong na taringo tu partikian na lau mamilit alaniaha baru pi mana tamat SMA di dohoti mana ujian masuk polisi dang dapok na ujung na masuk mai mana tu STT HKBP monang muse jala gabi padita do nuaeng dungia dong mamuse dong anon nga masuk ibana kuliah 2 semester di dohoti di dia di STT Telkom sona sikola na dohono kuma burek-burek ate sona burek-burek ida jago doi papori garia da dangi jago do on molo masuk misalnya anak kon Tustan STT Telkom ITB IPB nah kan jago tahe anak kom muate torina dotong ido kan molo ido misalnya dong Madison na masuk yang anak kon na STT HKBP dang adong dohono ni alak jagoi apa dang diboto na ujian tes marulak-ulak maradu sitiki ihami aladong ujian psikotes wingo dodongan saruangaku adong nasa tabi muta-uta ujian psikotes sampai keluar ribana dang tolak na hirana demam tinggi mana lau mengadopi ya ka ujian-ujian ni alai dohonom ma maragam do cara ni bata lau mamilit siana kalatar belakang lulus donasian STT Telkomi lulus los gabe padita di distrik 5 Sumatera Timur neng lulu muna unang pola lu jahamulisi na pasti godang do cara ni bata lau mamilit suang songonima tu akka amang inang situa nami manang tu akka nanong pensiun ditikilau diririt gabe situa gudakia do alasan non gudakia alasan naman do dang naso olo ibana ima sada tipe olo do ibana alai adong pangarajumat di dirina dang talupau Tuhan lau gabe parhobasmu ay pardosa na gudang duaw dang tolap pudope ay jarang do marminggu alania kapakku basyoku adong do nasongoni adong do naman do dakku bawa to marata bata bohado gabe situa ni HKBP adong do nasongoni alai dong olo ibana marsiajar gabe ujago ibana marhata bata sianak kananaw pasi marhata batak jadi maragam cara ni di bata lau mamilitita songoni nang parmusik ni gereja adong do sudeon aka yana kota na malo-malo marede doi manang na maloi mana marmusik alai belum tentu mangaleo dirina tu bagas joron itu hatta mula matu parsuron ni debata rade manangdang jadi si saya di bagasan obason naing patuduhon maragam do pamiliton ni debata cara nalau mamilit akan naing gabi panurirang dot akka tokoh di bibilta tabereng ma si Musa dipilih di batado si Musa ditiki pajupang di dolok ni debata manang dolok Horeb mana masa di si marsi gorgor ma api di bagasar rabba los di sima perjepangan nado di bata sanga do ibana lau manulak sanga do ibana dang maluau makkatai Tuhaninna alai saut do ibana lau manguluhon bangsa Israel saut jadi meragam do caranya di bata taida masih Jeremia tagan so dijadi hodo pe ibana di bortian ni dainang bohado masuk akal lui amang inang tang masuk akal dah tagan so dijadi hudup ibana di bortian dainang belum ada direncanakan untuk ada si Jeremia tabaya ko majo di luar logika ni jolma boy talup di bait debata lau mamilit akan nanaeng gabi parhobasna masuk mamuse songon si Jesayaon dipilih di bata ibana didok nakin dia sada ima di tahun hamamate ni Raja Usia Rikotia mamasuk si Raja Usiaon di lau patorakon taringo tu pamilito ni. Rikotia do. Buasa di zaman ni Raja Usia sanga do atarna naik keadaan ekonomi, sosial, politik di bangsa Juda hati hai. Gabi tardok manasida tarsar berita majunya begitu pesat dan mereka dapat mengalahkan bangsa-bangsa sekitar sehingga militernya juga sangat diacungkan jempol. Alai lupa diri ibana. Dibain ibana ma sada haputusan nama bain hirana digosa-gosa aka masyarakat membuat upeti yang begitu tinggi. Di patujulo ibana do pamujonna di bagas joro alai di patujulo ibana do ramun pakkatayonna.
Jadi benar-benar tidak seimbang. Dan saurdot pamujon na do pabahinan na di ngolusia pari. Ido na boy idaw di masa usia, los alani ido muruk ma debata do pak nasida. Gabe sumuruk ma keadaan di sudenai. Politik, sosial, ekonomi, militer hancur masude. Manang hidup mohon bobrok ate. Merosot. Tidak ada lagi yang bisa diandalkan. Artinya dalam keadaan yang demikian namanginang justru dijauh ibana. Tariraboy ma tadokon misalnya pas lubang lonong ma keadaan sosial ekonomi di Indonesia, HP masa ma pemilu dipilih ma presiden, iko marpikir karas doon isi nama ngulu di Indonesia dah. Iko marpikir karas di mana? Boha meningkatkan segala sesuatunya supaya benar-benar Indonesia ini semakin maju. Pasti itu na di pikiran. Jala olo do gabe sumurut halak na laho mangaju dirina au magabe capresina sumurut do lakana. Apalagi ma molosanga isarana didok ma HKBP dalam keadaan yang betul-betul krisis inna kan. Bohadu tutu akan di STT HKBP narohaku ma. Boy do sumurut nang parlakan na sida boy do pikiran ni basap soni. Berarti belum ada kesetiaan untuk menjadi pelayan Tuhan. Kalau mereka memikirkan yang demikian. Jadi si Jesaya dipilih ditikina merosot makadaan ni sudei. Los adong mana masa. Di pamasa mapajoni marhite penglihatan. Mana masa didok si Jesaya ma huida Tuhani hudul di atas habang sana tibo. Pabua Allah itu adalah Allah yang maha tinggi. Taboto do molo misalnya presiden rotu HKBP Cibubur buah pakilala ata agi dang tolak ni bahasa sitong na rakyat biasa berjumpa dengan presiden pasti ini tado di bagasar roha. Ale molo sanga marotu pad tujabu ni padita ririt boru sinura pasti cemburu dohamu kan. Molo ro presiden misalnya tujabu nami puasa rotu sih sodong sonadong hubungan na tu marga ni helana so adong saat tu si marga na alai buasa boy tu jabu ni padita burusinura narohamu na mara alai i mata dani molo atar na balga jabatan na majupangin na na met pakilalaan na di keadaan na boy daw dohonota bah na serep do roha na majupangi iba pasti taro ini narohata. Jadi iman na masa hati ai hudul ma Tuhani di atas habang sana tibo jala namar mulia jala akar rabuni pahian na manggohi bagas joro ninna adong mamuse di idai bana jong ma di atas na suru-suruan serapim ninna tamo to de serapim maha serafimon ima makhluk sorgawi. Kalau kita membuka Google Drive atau yang sudah kita scan dari barcode untuk membaca warta amanginang adong do di si tiap minggu hatorangan ni jamita molo isarana adong isarana hurang pas di rohamu na tiki manangi jamita adong suku-sukun ati tung adong di patorang di jamita cover nadong di warta tai jala serafim ima makhluk sorgawi yang berada di sekeliling tahta Allah. Jadi akka parede pardi surgo doon namangi dehon akka puji-pujian lau pasangapon guarni di mata. Los ido na diulaun na sida akka suru-suruan si rapimon. Didok nakin akan namarhabong onombe ninna. Molo didok akan namarhabong onombe dang oles sada suru-suruan naroy. Adong do disi didok dua makukupi bohina sida, dua makukupi pak nasida, dua ma laho makabakon nasida ninna. Nga pitor boy tabayakon ni tarira songo dia ma suru-suruani. Unang pola marangana kita buhado tutu ono behabong na. Sada makukupi buhina, sada makukupi pakna, sada mangabakon na sida. Unang gejang tapi kiri. Dang nalatu suru-suruani konsentrasi di hita. Parjupangan ni debata do si Jesaya do nanaeng si do iberengota. Dungi marsijuan ma akka pardi surgon, akka suru-suruan si rapimom didok ma Nabadia do Jehovah Zebaot. Sian pengertian ni teologi didok maon tris hagion. Namar lapatan puasa ma ikut toluhali didok nabadia om mana masuk tuguar ni minggu ta minggu hasi tolu sadaw ni di mata.
bahwa Allah itu pada hakikatnya Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Jadi boy doi bana marumakkon todini di bataro tu portibion. Boy doi bana marumakkon Kristus Yesus nalau manobus dosa ni jolma. Boy doi bana marumakkon di bata ama nalaho gabe si pujion di tonga-tonga ni gulmi ni ngoluta. Los didok mamuse. Jadi kumut talma akka ojahan ni tiang sian suara ni nama Joe. Boy tabaya koni molo sanga hita misalnya marede manakin punguan kor ama agape ate ala ni malasa boy do mardebar pitu ita he nang mungkin ate tari rasongoni malani semangat na marsigor gorin na kan manang na boy do on marupahon ni sarana molo muru kakaina di jabu gitu kan boy do sape hirana neng gempa pakilala muda jabui molo muru kakaina ala ni inna kan wala saya ada dua salah ni geleng na alay na ribu na umatong majo geleng na pitor hirana neneng tubang maahon jabuon ala ni ribu na alay dangi neng dohonon na todi ni debata ro tubagasi lau pabuahon di sima hataridaan perjupangan ni jisaya dohot debata dung dihilala ibana maparoni Tuhan dia mana naing dohonon na dung di pabua na badia do di bata Zahoba dia na naing idaot tadison bahwa Allah itu mau turun ke dunia dan dia mau menjumpai si Yesaya dalam keadaan apapun itu. Jadi hati boon ni debata dot haserepon ni debata boy do gabi gobaran tu si Yesaya molo tahida isarana aka amanginang dongata na tumibos ya kita boy do gabi pakilalata ira na sumurut manang molo misalnya masuk ma sahalak gabi ruas anggota na baru di sada punguan kor diri pui mana mai mana no jago sebelum masuk ibana hape dung masuk ibana gudekin na jago-jago boy do honon na bah oti do PHP parbinoto aku boy do gabi songoni ate molo masuk ibana manang masuk mai ibana tu komunitas ni akar Raja Parhata dung terjun ibana langsung diri pui mana na murah-murah molo makatahoni hape molo dibereng ibana na jago-jago misalnya Raja Parhata makatahon sudi boy do honon na dang sedia HP parbinoto aku jadi songoni mapakilalan si Yesaya di ibereng ibana ma di bata di bagasan hati boon na dot habadion na laos di sima gabi adong ma pangarajuma diri, pengenalan akan diri setelah dia mengenal siapa Allah yang datang itu. Didok ibana marcia maau di hatan Indonesia didok celakalah aku. Nunga maguau ninna ay jolma parbibir na ramud duau ninna parbibir na ramun ini adalah bibir yang najis om manakin nahudok di patu jolo ibana do pamujion na molo taringo tu paredion ibana manomor seda molo taringo tu haringgason namar minggu ibana manomor sada molo taringo tu mangulaw na jahaton tong do ibana nomor sada jadi tarira songoni mana di do na parbibir na ramun. Jadi dia mengatakan puji-pujiannya kepada Tuhan, tapi dia tidak melakukan sesuai dengan apa yang dikehendaki Tuhan. Ido naning dohononna, gariada di doibana, Tuhan parbibir naramu doau, jala tinggalau di tonga-tonga ni akabangso parbibir naramuninna. Ternyata aku tinggal di sekeliling parbibir naramun. Manat kita menyeleksi di dia kita tinggal, jala di dia komunitas ta manginang. Buasa karena humaliang ta, boy do mabain pengaruh tu hadiriota. Di mana kita tinggal, di mana kita berada, pasti mempengaruhi cara berbicara kita. Udah kuboto buhay nganeng 2 tahun nih di Jakarta tahun, lah soboy hubain hira-hira gaya-gaya par Jakarta makatatai. Da kuboto buhay, hira terbuat do pe parsiat tariba par Medan iba, alasian Medan tiki ima kubasi, dang boy do dapoto. Jadi misalnya mau makatatai, tua kadongan olo do sila piba pakai awak itu kan mau permedan kan pakai awak manang ya kayak mana lah nggak apa kali enak kan mau permedan kasongoni kan sudah di per Jakarta karena poso bulung mabigi apanya bahasa inang ini olo do ina rohana alai do honok kuma amang inang sekeliling kita bisa memberi pengaruh tapi ingat molo pengaruh na dinggadui ba ihutoma alai molo pembain pengaruh naramun unang yuhuton kita harus punya tiang untuk tempat kita berdiri tegak gitu kan
dang dibain hau na bengkok daung alai didok do tiang supaya kita punya pendirian yang tetap. Jadi molo didok si Jesaya naramud duau parbibir naramud duau nina berarti ada satu kesadaran siapa dia di hadapan Tuhan. Dang tolap pusa sitong naloro tu ado panide bata. Amanginang molo tarna liasi taro tu gerejaon isarana pahea pedang di parwahon, manang haya so pedang di parwahon, muba mahita. Bahasa dohono kumuba alalau marado pun tutuhat dohita. Nalahu mangado tutuhat dohita lau mamuji guarni di bata. Bahasa dohono kumuse songoni adong do parasingan na si patatabay nate. Molo di gereja do di luar ni gereja. Molo makatatay ma di bagas gereja. Jo do hirana sakralia di bayad di gereja. HP bagas joron di bata dirita doi. Kan idon wai. Bahasa dohono kumuse songoni olo makatatay. Ida satta bida dang mungkin nomor gaus di gerejaon. Inna datong kan. Molo makatatay. Jadi masuk na molo di luar gereja boy mamergabus. Ido kan kesimpulan na kan. Baru dohono na mamuse setabi juri dada datung dohono kuhatan na suhaseanin na ay di gereja nuaing hita makatayonin na berarti molo di luar boy bana makatayin na suhasea. Kan ido na nang dohono na disi. Manang boy do dohono na bah iba rosen geri senja buda bah yes do iba son ala tu gereja. Jadi maksudnya molo tukar rijuna tu dia ibana dang boy ias. Jadi hirana adong do pensakralan di bagas joro toho doi boy alai unang maholan itap ni ditikina laumar minggu do pertangyangan. Karena apa? Nabadia do dibata Jahoba Zebaot lau patuduhon hadirionnya dia kudus. Jalamar hua doi mana rotu portibion yaitu melakukan pentahiran untuk Jesaya. Untuk orang-orang yang sadar akan keberdosaannya melayakkan kita untuk menjadi pekabar Injilnya. Itu konsep nana parjulu na yang dohononna. Jadi semua orang jika ingin melayani di dia paiba makobasi di pemerintahan, di tiki di parbuniagaan, di tiki martiga-tiga, di tiki nalau berbisnis, di tiki lau mengajari akadosen do guru les peboido. Guru sekolah minggu ipe boido iko dohonot tama molo dang di parbohali di bata dang talupau makataho na kanasitong molo dang di parbohali di bata dang talupau lamang ulahon lomo ni roham Tuhan dang adong na pitor boy sarana masuk imana polisi pitor jagoy bana sa tabi law maneba dol amarhua dang mungkin pitor jagoy bana riko do adaptasi alai jumolo ma disadari ibana pamilito ni di bata tidak pernah salah pilih untuk siapapun itu. Nuaing hita karejo di ulau tabi hita mama mareso tak evaluasi ma. Heado hita mengakui hasala atta ngapiga hali korupsi isarana. Hita mana mabotoi kan ido nuaing. Nang pedak kabotoan holan crazy rich do napiga-piga hali hona takko bate. So tung alani dak kabotoan taripu ma dang diboto Tuhani. Gara ada si Jesaya pitor dia dopo do dirina. Par bibir na ramud duau Tuhan jala di tonga-tonga par bibir na ramud duau maul do naing si ulah honon na alai dung didok de batama di baim masa datadda dibuat madogo gansip ima batu arang na garanin na dibuat mai di baim matu pamangan na manang simang kudep na laus disima adong perubahan halongangan nabi na ini debata dari orang yang berbibir najis sekarang ditahirkan atau dipulihkan laus dipatalup mai bana gabe panurirang ni debata di jama pamangan na jala di dokma idama odo nama jama bibir ni pamangamu pabuan nang niusat utangmu jalan nang hinukupan dosam nina dungi mangihu masuk kusukun ni Tuhani ise do suruh honokku jala ise pardalanan nami alusna didok si Jesaya di sodoau suruh maau inilah aku utuslah aku dang dohonon na Tuhami akapadita misalnya molo sudah imana gabe padita hape ngamar sikola ibana di STT cita-cita na gawi padita pitor dibayad do leseng-lesengon inilah aku putuslah aku ima molo sudah ibana mangulaw-law mo ni ruha Tuhan alay molo halak naradi ibana makobasi inilah aku putuslah aku di sondoau suruma au
Jadi ibanas nunggar radi lau mabaritahon barita nauli dang adong besidalia na manginang. Jadi adong perbandingan na molo dipilih Tuhan ni hita makuling doi di rohata taboto doi molo dipilih Tuhan ni hita gabi misalnya calon situa nakikata jaha doi kan dititing hamu mate amang manang hamu mainang gabi calon situa adang bui do peau marposo-poso do peau bering mak kalau sades dia do pe siakangan na dung agak balga ya nakon na ahama muse repok do peau ina sedihari be dang minoto be sedihari lau dia uhon gabe parhobas ni Tuhan boy do maol lau mamiliti alai tatangi hom mapakuling ni Tuhan ni dihita di haradio tai macerga baya kom mamolohita nga dipilih lasia do rosa sitong na alai boha mahala misalnya dia juhom madirina au magabe calo situa apa dengan nama milit bahadu tutui terbalik do kan jadi kita mana maboto manang au magabe ketua inna macontona kan di parsautau kan apa dengan nama milit ibana aci do hacitian ale molong ngadis dio kodongan ho mate gabi ketua dipikir-pikiri mana diri mang-rimang dang pitor dioloi dang pitor dibain si delian na upikiri maju ate dinggadui jala makatai maju tu inat manang tua mata manang tua kaya nakonna riko do dang holan inata di sukun manang tua mata riko do tua yanakon di sukun karena kesiapan itu untuk menjadi pelayan Tuhan bukan hanya untuk satu orang tapi pengisi rumah dan kita hena di do si Joshua yang guau do ngaku sejauh ikon Jehovah do oloan nami jadi berhak mahita di parsuruan ni di bata gudang akasio basata jala maol doi alai ikon di bagasan pos niroha di pasu-pasu Tuhan ganup hita di hamaol ni sidalanatai amin martangya kita Jehovah di bata ama nami na marhabang sa di banua gijang mauli hati Tuhan di pasatorohan nami buhi hami pajupang di bagas jorom mamuji ho dohot manangihon barita nauli say tanak may Tuhan di rohan ng pikiran nami asa radi hami mangyutoko jala mamuji ho nabadia doho ali Tuhan ali di bata manami dinarap hami mangalopit tangan martangi yang di bagasan obason sayang gia matuhan di leokolas ni roha dina di basa-basa ko tu keluarga ni amang renhat siaha aninang berubutar-butar sada dana boru tu nasida sayang gia matuhan gabi anak kon na ibur magodang maon jala boy dileo ko hay pason tunatoras na manggohi akka na porlu di pangajarian tua kaya nakon na ali Tuhan songoni nang ruas na tabba di tonga-tonga ni huriam utangnya ko kami ma keluarga amang Michael Jack Ben si Batuara inang boru manurung na Rosian HKBP Sudirman distrik Jakarta sayang gia matuhan gabe ruas na burju na sida payutiut akka pakobasyon di tonga-tonga ni uriam dalan na sida mamuji pasangapoko ali Tuhan di bata manami pangapul na sumurung apu 5 keluarga na marhabo ni roa di minggu na salpu di nanang marujung ngolu inang mutiara boru si barani opong putri boru sayang gia matuhan sadar rohana sida ka keluarga masih haholongan jala di bagasad dami ho matuhan mangaleon bengek ni roha di nasida ali di bata manami songoninang dinamasa di bagasan samingguon ima pertukaran mimbar persekutuan gereja-gereja di Indonesia wilayah DKI Jakarta dengan mamardalan saluhut na Tuhan jala ganup na manangihon barita nauli boy di bagasalas ni rohana sidaman jakol laos mangulahon ali di bata manami di bagasan minggu sadarion adong do 2 halak na laho makatidakon haporsiaon khusus tu akan nanaing marhasohotan Homa Tuhan pahibul horohan nasida ganup aka pangajeron ng jinalo na siyan huriamo Tuhan marguna may nalaw mabayin tangha porsiyaon na ali di bata manami nang masama di ari Selasa ibadah syukur inahan na sa distrik DKI Jakarta urupi Tuhan akka panitia nalaho paradehon akka ulaoni jala kebaktian nama sape boy gabe dalan nami mamujiho songoninang akka inahan na do pengurus SPA na Borhat pataru Tuhan sian inganan resort sian distrik walu Jakarta o Tuhan ali Tuhan di mata manami nang pertangyangan wek do pertangyangan remaja na pasobulung punguan lansia na
ikon mardalan di bagasan saminggon, mardalam may Tuhan tupa di hobasiho Tuhan saluhutna, maritina di bohaliho aka parhobasmu dot akka ruas na nang maduhoti akka ulaoni, suangsongoni Tuhan dewan marturia, ale de bata manami, di ganu parirabu di patupa do nalao madulu akka namarsahid, do manangyak kon akka namarsahid, paborha ma akka seksi sosial na di bagas alas ni roha manangya kon sida. Suang-suang itu kan utangnya ko kami maakan namar sahid. Inang tapu bolon boru nenggolan. Jonathan P. Manurung. Inang manulang boru pasaribu. Jordan A. Simarmata. Eric Sitinjak. Enrico Pakpahan. Inang Sinura boru Sinaga. Inang R. Sitorus boru Hasibuan. Amang T. Sidabutar. Opung Nathanael boru Hasibuan. Imelda boru Manurung. Amang E. Simanungkalit. Maradusudi Tuhan nasuh guari hami pe. Ati itu ngadong keluarga nami pe. Na di bagasan parsahiton. Nanua yang dijabu di rumah sakit manang na di pardalanan. Ale di bata manami pos rohanami. Marhite na di pati rohani akan namar sahiti. Boy hibul rohana sida mangido tuho Tuhan. Ay siap kodo hama malumi. Asa tanggal parsahiton nasida. Songonin ng keluarga na madjaga nasida Tuhan. Leo na habingeton. Dinalaw madjaga jalahai pason. Ale di bata manami. Kepanitiaan na ikon marapot ganu padirabu tahun oikumeni inklusif pesta gotilon ng ari ulang tahun ni Huriam sayang gak mardala dinggan urupi hami Tuhan asal dileko hasadaw ni roha patupahon no bartu pangiduamu di kepanitiaan nami ali di bata manami nunga godang akadongan nami napasahaton partisipasina di persembahan kasih dot akka spontanitas sayang gak mamarguna Tuhan dalam nami lau pahibako pakobasyon nami di tonga-tonga ni Huriamon ali Tuhan songoni madiari naneng ro di hari Minggu 2 Juni naneng masa ma pensiunan ni situa do mancako situa ima pensiun ni amang situa MR siahaan nang baru si jabat sian wek 2 dohot manjakon ima amang situa B sial laga nang baru manurung wek 2 sayang ya mardalan ulau ni Tuhan denggan jala marsangap magwarmu Tuhan marhiti pakobasyon nami ganup akka pakobasyon ni amang siahaan di parar hodo to yan gabi pasu-pasu tu keluargana nang tu akka na humaliang na nanang ni hobasan na songoni nang di amang situa sial lagan parsahalai na posom Tuhan nalau majakon na nalang dijakon di Huriamon gabi parhalado ali di bata manami kudang do akka sihirimon nami di parumah tanggaon nami taringot tu pariana konon nami Tuhan taringot tu akka parkarejuan nami say homa Tuhan patulusoni ho bartulomo ni roham ajari hami mangido di bagasan habisuan nasiako oma Tuhan tangi yang do tele-ele nami marahite anakmu Kristus Yesus si paluhami martanya kami tuho amin. Mari dihita laus tapasaha mapeliata tujulo.
tatangiakon ma peliata martangiang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni salut sileon na dinggan dot na saulibasan na maulius. Upasat kami masyan na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parasya kami pelianon pati bulkon harajon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam dahami godang ni sileon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajammu, say saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadara nanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin.